Belaino kirimasingcha malkhung lahar patiwi khoroknwi sago dukhu mankha. Patimung patikha Koraimula Amtoli amchaio bike khungnwi darak sijak thutalaima bai khoroknwi sago dukhu mankha Hangraini salo. Tiborogwi saimankha Sipaijala hangkor khopjak Koraimura Amtoli amchaio sanjak jorao bike khungnwi darak sidak thutalaima bai thwilali wngwi kwlai thangbaikha khoroknwino. Sago dukhu manjakno dodro khe khosawi Bishalgarh sakhamnogo twi phaikha hor bwtharnai unit rok. Sago dukhu mannairok wngkha Imran Khan umor 21, Mohammad Islam umor 21. Borokni sak belai kheno chaya wngma bai sak barjao tongnai sakhamnaino borokno Hanthapaniya sakhamnogo refer khairokjakha. Patimungni kotorma manwi Bishalgarh bwkhasteo tongma sakhamnogo dodro khe khachik phalaikha nukhungni bororokbo. Patimung twinai Bishalgarh PS ni naimwthangrokbo haino twinaina bagwi sakhamnogo songkha. ঘটনা হইছে, আমরা বিশালগড় ফায়ার সার্ভিসের কল আইছে যে করিমুরা আমতলি, বিশালগড় করিমুরা আমতলি একটা কল, অ্যাক্সিডেন্ট হইছে। আমি অলরেডি গাড়ি নিয়ে গেলাম, গিয়া চাই দেখি দুইটা বাইক মুখামুখি সংঘর্ষ। আমরা দুইজনেই আরোহী পাইছি। নাম জানা গেছে নি? নাম, কি নাম তাদের? তার নাম হইছে, একজনের নাম হইছে ইমরান খান, 21 বছর, একজনের নাম হইছে মোহাম্মদ ইসলাম, 18 বছর। কেমন অবস্থা তাদের? Serious condition. কি কারণে দাঁড়ানো হয়েছে এখানে? অ্যাম্বুলেন্সের লাগি দাঁড়ানো হয়েছে, অ্যাম্বুলেন্স একটা, একটা দুজন রুগী, ওটা একজন লয়ে গেছে, আরেকজন মানে প্রাইভেট গাড়ি দিয়ে লয়ে যাবো। মানে গাড়ি পাইতেছেন না? গাড়ি পাইতেছে না। কতক্ষণ ধরে এখানে দাঁড়ানো? 10 মিনিট, 10-15 মিনিট। 10-15 মিনিট। গাড়ি পাইতেছেন না, না? আচ্ছা, এই হসপিটালে কি অ্যাম্বুলেন্স একটাই নাকি? এটা বলতে পারবেন না, একটা অ্যাম্বুলেন্স আছে, একটা লয়ে গেছে। কি হয়েছিল? বাইক, দুইটা বাইক অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, মোটামুটি লাগবে।